Pada tahun 37 Masehi, Caligula muda naik tahta, dan orang Romawi mengira mereka telah membawa harapan baru. Tetapi di balik senyuman itu tersembunyi kegilaan yang akan melahap segalanya. Ia memakaikan jubah senator kepada kuda putih kesayangannya dan menyuruhnya duduk di sampingnya. Para senator tak berani bicara. Rasa takut menyelimuti udara. Ia memerintahkan 30.000 tentara untuk bergegas ke laut guna mengumpulkan apa yang disebut rampasan Dewa Laut, yaitu kerang. Para tentara bingung tetapi tidak berani membangkang. Di jamuan makan, ia dengan sengaja mempermalukan para tamunya. Dan kesalahan sekecil apapun dapat mengakibatkan mereka diseret keluar dan dieksekusi. Rasa takut menjadi hal yang biasa terjadi di Roma. Pemerintahan gila itu akhirnya memicu pemberontakan. Bayangan seorang pembunuh mendekat dalam kegelapan, dan Caligula akhirnya merasakan ketakutan. Pada tahun 41 Masehi, Caligula dibunuh. Patungnya hancur, melambangkan berakhirnya pemerintahan gilanya. Kaisar gila pertama Roma, yang hanya meninggalkan peringatan bahwa kekuasaan merusak kemanusiaan.